haere tonu nei ngā kaupapa whakamaumahara i te taenga mai o Kāpene Kuki ki Aotearoa e 250 tau ki mua. Nā, kātahi anō te tira haere rā me ōna waka katoa, āe, ko te Endeavour hoki tēnā, ka tau ki roto o Ūawa, i runga tonu i te reo karanga a Te Aitanga a Hauiti. He mea pōhiri e te hau kāinga ngā waka ki Ōpoutama, te wāhi i tau ai, i puru ai te kaipuke tūturu i te tau 1769. Ko Poutama he wāhi hirahira, me te aha he wāhi kua tāngia ki ngā hītori i te taenga mai a te Pākehā ki Aotearoa. E 250 ngā tau kua taha ake, engari ināianei kua hoki mai anō te tini me te mano hei rongo atu i te mana o te marae o Hauiti. Kei konei ō tātou karangatanga waka, kei konei ō tātou karangatanga iwi, kei konei ō tātou karangatanga kaupapa, ā, tae atu hoki ki ngā kaipuke e toru kua ū mai i te rā nei. Nā reira, ā, koinā te, ā, kei te kō te ngākau. I kī atu mātou, ā, ā, haramai ki roto i a mātou, ā, mā mātou anō rātou e, e whakatau, e whakamihi, ā, e whakatūpato i ngā āhuatanga, i ngā whakamātautau o te wā. I pōwhiritia tuatahi ai e te iwi nei nō Te Tai Rāwhiti i te Flotilla Fleet me te kaipuke o HMB Endeavour. Nā tō mātou tipuna, nā Te Whakatātere-o-te-rangi rātou i whakatau, ā, waihoki mātou te whakahē i a ia, mā mātou anō rātou e whakatau. Find the two cultures and technologies and meet these guys and for them to tell their stories and us to tell ours is, and I think we'll have quite a lot of stories by the end of this three months we're going to be doing this. Heoi, he wā tēnei hei titi ki te ngākau ma ngā uri o Tūpaia, ki te wānanga i ngā hītori me ngā mātauranga ki te taha o ngā tāngata no te hau kāinga. Ko tā mai Tūpaia. Tupaia met your tupuna of this island and now it's the descendants who meet again. Ahakoa nō ngā whakapapa maha ēnei kaumoana, kotahi noiho te aronga ki te ako i ngā pūrākau maha. Tino, he tino harikoa mātou te haramai ki konei, ā, ki te whakawhanaungatanga, ki te mārama ai he aha kei te kaupapa, he aha i mahi ai ngā tāngata o mua i konei. Nau mai haere mai. E tuia ana te muka tangata ki uta. Kia kaua e wareware nei, kia kaua e wareware ki a tātou kōrero katoa. Ngā kōrero a te Māori, ngā kōrero a te Pākehā, me mana rawa. Koinā tētahi āhuatanga kāre i tino kite i ngā tau roa nei. Nā reira ko tā mātou o Hauiti e mea ana, ā, he reo ō mātou, he mana anō ō mātou. Tūturu kia anga whakamua tātou katoa. Te Rina Kōwhai, Te Karere.